Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv zoo siab rov qab tuaj ntsib nej rau daim video no. Ua ntej no ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj caum mloog kuv ua ntu zus los mus. Tsis tas li ntawd xwb, tseem ua tsaug nej cov uas los mus sau ntawv tso comment rau hauv kuv cov video ntawd thiab. Dua li ntawd lawm ua tsaug rau nej cov uas tau muab kuv cov video share mus rau peb cov kwv tij Hmoob kom hnov txhua leej txhua tus, kom paub txhua leej txhua tus. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev rau peb Hmoob. Yeej vim tias peb txoj kev ua neej rau niaj hnub niam no mas txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no tau los mus cuam tshuam thiab raug rau peb txoj kev ua neej. Ces yog li no nws yog ib qho tseem tseem ceeb uas peb yuav tsum paub hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws yog txoj kev ntseeg zoo li cas no na yom. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau peb paub ua ntej peb mus ntseeg txoj kev ntseeg no, seb nws puas yog ib txoj kev ntseeg uas haum rau peb, seb nws puas yog ib txoj kev ntseeg uas ua rau peb no yuav coj tau mus tag ib sim ntawm peb lub neej txoj sia. Dua li ntawd lawm seb puas yog ib txoj kev ntseeg ncaj ncees, ib txoj kev ntseeg dawb huv, ib txoj kev ntseeg uas kom muab cuaj pluag sib luaj yim pluag sib nte rau peb noob neej txoj kev ua neej. Tej no yog ib qho tseem tseem ceeb peb yuav tau los mus saib los mus xyuas ua ntej peb yuav mus qaug rau txoj kev ntseeg no. Tab sis yog thaum peb los mus taug txoj kev ntseeg no, los mus rheeb lawv tej ntaub ntawv lawv tej npai npaum no ces peb pom tau tias txoj kev ntseeg no mas yog ib txoj kev ntseeg uas txob thuam lwm txoj kev ntseeg. Ib txoj kev ntseeg los cais niam cais txiv cais tub cais kiv, ib txoj kev ntseeg uas nws los tshub muj tsim txom tib neeg uas yog txwv tsis pub lwm pab lwm pawg neeg, txwv tsis pub tej poj niam no muaj cai sib txig sib luag nrog cov txiv neej. Ib txoj kev ntseeg los mus txwv kev ntxub ntxaug kev cais pab cais pawg, xws li nej twb pom peb cov Saub Hmoob li Saub Txawj Teev thiab yawg Saub Vam Txoov Lis no los txwv tsis pub cov tub ntxhais ntawm cov ntseeg no mus yuav cov tsis ntseeg. Mas yog li ntawd tej cwj pwm zoo li no thiaj dhau los ua ib co teeb meem los yog tias ib co social problem rau peb txoj kev ua neej. Mas yog li ntawd tej no thiaj yog tej qho tseem tseem ceeb tsim nyog peb Hmoob yuav tsum paub txog txoj kev ntseeg no. Dua li ntawd lawm nws tseem yog ib txoj kev ntseeg uas los haub los ntxias los dag los hem sawv daws, kom sawv daws no tso txoj kev ntseeg tej niam tej txiv ib txwm ntseeg los mus no tseg es kom khiav mus caum txoj kev ntseeg no no xwb na. Mas cov kev dag ntxias no yog ib co kev dag ntxias uas peb hu hais tias church dogma thiab church propaganda no na. Yeej vim li no peb thiaj pom cov Saub Tshawj Hmoob thiab cov me nyuam Saub Tshawj Hmoob uas tuaj saub zom zaws rau YouTube no zoo li lawv ob peb tug tuaj Nyab Laj teb tuaj no tseem muaj plhus ntsuav tuaj dag ntxias peb quj qees. Tab sis mas nws tseem los mus qhuas qab qhuas tsau tias o nws mas nws hais tseeb tseeb ntag ho peb yog cov dag zoo li tus kwv tij Yim Leej Kws no ntag no na yom. Mas yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav rov tuaj teb tus kwv tij Yim Leej Kws no daim video uas nws tau kaw teb rau kuv ntawd rau peb ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb sawv daws. Mas qhov tseem ceeb rau daim video kuv teb rau tus kwv tij Yim Leej Kws no ces kuv yuav tuaj taw txog nws txoj kev zaj dag qhia rau nej kom nej paub meej meej hais tias tus neeg no yog ib tug neeg dag thiab ib tug neeg lim hiam. Nws tsis yog ib tug neeg ntshaw kom muaj txoj kev ncaj ncees cuaj pluag sib luaj yim pluag sib nte rau sawv daws. Nws tsis yog ib tug ntshaw kom sawv daws muaj txoj kev sib hlub sib haum xeeb, tab sis yog ib tug neeg zaj dag ntxias uas los mus sib txeeb txoj kev huab noj huab haus, los mus muab txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no coj los mus siv ua ib qho kev huab noj huab haus, ib qho kev scam los yog tias ib qho kev dag ntxias nej kom nws tau los ua liaj saum nej lub nrab qaum no na. Dua li ntawd lawm kuv yuav tuaj taw qhia rau nej ntxiv hais tias qhov kuv hais tias tus Yim Leej Kws no nws yog ib tug neeg quav tsw tog twg tsis paub, yog ib tug neeg ruam pluag txoj kev kawm pluag kev txawj kev ntse, qhov no kuv tsis yog lam hais, tab sis kuv yeej twv tau nws txoj kev ruam no lawm, ces yog li no nws rov qab tuaj muab nws txoj kev ruam no nthuav qhia rau peb no na. Mas cov neeg ruam txom nyem txoj kev txawj kev ntse zoo li tus Yim Leej Kws no mas nws yim tham ntau ces peb yim paub tias nws yog neeg ruam no xwb os. Nws yeej tuaj tham tsis tau ib lub tswv yim txawj ntse qhia rau sawv daws qhov twg los li no. Dua li ntawd lawm qhov thib peb yog kuv yuav tuaj taw rau nej tias tus Yim Leej Kws no nws yog ib tug neeg lim hiam uas nws muab luag tej lus coj los mus tig los mus iab liam rau lwm yam, lub tswv yim zoo nkaus li tus Vam Txawj Dev ua ntag no. Yeej vim li ntawd ib co tub YouTube thiaj li ua dev tib tsaug tom cuag li dev tom dab rau nws no na. Mas ntawm kuv tus kheej mas kuv yog ib tug neeg flexible na. Yog tus neeg twg nyiam hais lus zoo, nyiam kom muaj respect, nyiam muaj kev sib fwm, es hais qhov twg hais paub muaj txoj ciaj ciam, hais saum lub tswv yim xwb ces kuv siv tib yam nkaus li ntawd rau nws. Tab sis tus neeg twg yog tus dev tom dab es tawm plaws tuaj es tuaj ua dev tom dab rau lwm tus neeg, yog ib tug rhaum uas tuaj nrhiav teeb meem rau saum no, yog ib tug dag uas tuaj muab luag tej lus muab luag tej tswv yim tig mus rau txoj kev dag kom nws muaj plhus ntsuav, yog ib tug neeg ruam uas nws tsis muaj kev txawj kev ntse, nws tsis muaj laj lim tswv yim coj los mus tham dab tsi ces nws los muab luag lwm tus tej lus hais txob thuam tus neeg ntawd kom nws tau view, kom nws tau neeg mus koom nws, kom nws tus YouTube nce, kom nws tus YouTube nrov no na yom. Cov no yog ib co rhaum uas kuv twb qhia nej tas ntawd lawm na. Mas yog li no tus kwv tij Yim Leej Kwm no nws yeej tsis muaj peev xwm los mus teb tau kuv cov lus nug kuv muab xa rau nws rau kuv daim video tas los no ib qho li. Tab sis nws tseem muaj plhu ntsuav ntsej muag tuab cuag ntsuav tso plig li kuv hais ntawd uas tuaj tham ib co lus ruam ruam uas ib co lus xu nkas qhov ub qhov no tuaj raws nraim li kuv hais qhia nej rau daim video tas ntawd hais tias cov neeg ruam mas lawv tuaj tham mas lawv tsis tham txog ntawm lub tswv yim, lawv tsis tham txog ntawm tej tim khawv, lawv tuaj muab lawv txoj kev mob siab tham, lawv tuaj muab lawv txoj kev nkhaus kev lim hiam tham. Nws tsis yog tuaj tham kom raws li logic and reason no na. Cov no cov cwj pwm ntawm cov neeg ruam li tus Yim Leej Kwm no. Mas yog li no tus kwv tij Yim Leej Kwm no mas nyob rau ntawm nws txoj kev tham lus thiab nws tus cwj pwm tham lus ces ib, yog yawg Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab uas tus me nyuam ruam uas quav tsw tog twg tsis paub uas khib nyiab tshaj cov khib nyiab nyob hauv lub qab thoob khib nyiab. Ho ob ces yog tus Vam Txawj Dev uas kuv muab nws hu ua Dev no, es nws tau ev mus txog ntua hnub nws tuag es lawv muab nws faus ntsia hnub ntsoov los nws tsis paub tias nws txoj kev ntseeg ntawd yog ib txoj kev ntseeg pe hawm hnub xwb no yom. Mas qhov kuv xav li no mas yog los ntawm ob qho xws li qhov ib mas yog nws lub suab hais lus thiab nws tus cwj pwm hais lus no ces yog yawg me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab no lawm. Ho qhov thib ob yog hais txog ntawm lub tswv yim uas nws muab nws txoj kev ruam txoj kev lim hiam los muab luag tej tswv yim luag tej lus coj mus ntxeev rau qhov phem qhov tsis yog los yog tias qhov tsis yog uas luag hais ntawd li yawg Vam Txawj Dev no no na. Mas ob qho no thiaj taw qhia rau peb tias tej zaum ces yuav yog tus me nyuam Xeev Xwm TV khib nyiab uas quav tsw tog twg tsis paub ntawd thiab tus Vam Txawj Dev no xwb nkawd thiaj muaj tus cwj pwm zoo li ntawd no na. Tsis tas li ntawd ob tug neeg no los puav leej muaj tus cwj pwm lim hiam thiab tus cwj pwm zaj dag ntawd nyob rau hauv no na. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej hnov yawg Yim Leej Kwm, yawg Vam Txawj Xyooj los mus rau yawg Xeev Xwm TV no lawm ces nej yeej paub zoo zoo tias cov neeg no yog ib co neeg uas coj tus cwj pwm li cas, lawv tuaj saum YouTube no yog lawv tuaj dab tsi, lawv lub hom phiaj yog dab tsi, lawv txoj kev txawj kev ntse nyob txog qib twg, thiab lawv yog tus neeg zoo li cas rau peb tsoom Hmoob no lawm. Mas cov neeg zoo li lawv cov no mas lus txawj lus ntse tsis nkag lawv lub qhov ntsej tsis nkag lawv lub hlwb na. Yuav tsum yog cov lus thiab cov tswv yim zoo li lawv cov ntawd mas thiaj nkag rau lawv lub paj hlwb thiaj nkag lawv lub qhov ntsej lawv thiaj hnov lawv thiaj paub no na yom. Tab sis kuv lub hom phiaj uas yog kuv tawm tuaj hais saum no kuv tsis yog tuaj ua ib co drama rau cov me nyuam yaus uas quav tsw tog twg tsis paub los yog tias cov tib neeg txom txom nyem txoj kev kawm, cov tib neeg paub tsawg tsawg paub qis qis, cov tib neeg uas nws paub tsis tshaj ntawm lub qhov muag pom li lawv cov no. Vim kuv pom tau tias cov neeg zoo li no yog ib co neeg khib nyiab uas nws tsis worth it kuv lub sij hawm na. Tab sis mas khaus khaus lawv ib ce lawv nyob tsis tau ces lawv pheej ua video tuaj txob thuam kuv no ces uas kuv thiaj li ua video teb lawv. Tab sis txawm yog kuv teb lawv los thawj thawj daim video mas kuv yeej hais rau lawv kom lawv los mus hais saum lub tswv yim es tso tseg txoj kev txob thuam los yog tias qhov personal attack uas lawv niaj hnub ua ntawd. Tab sis cov no yog ib co neeg ruam ruam ces lawv tsis paub ces lawv tsuas niaj hnub hla teeb liab hla kab liab nkaus xwb no na yom. Mas yog yuav kom phim lawv no mas yuav tau siv li lawv siv, coj li lawv coj, ua li lawv ua, raws li lawv phau Bible no hais tias kom muab qhov muag pauv qhov muag, hniav pauv hniav, tes pauv tes, taw pauv taw, kub hnyiab pauv kub hnyiab, qhov txhab pauv qhov txhab, thiab qhov doog pauv qhov doog, uas yog hais nyob rau phau Exodus chapter 21 nqe 24 txog 25 ntawd. Mas cov lus no qhia thiab txwv rau peb hais tias yog leej twg txob thuam koj ces koj yuav tsum mus txob thuam tus neeg ntawd. Yog leej twg lam saib tsis taus koj ces koj yuav tsum saib tsis taus tus neeg ntawd. Yog leej twg lam iab liam koj ces koj yuav tsum mus iab liam tus neeg ntawd. Yog leej twg lam rhuav tshem koj ces koj yuav tsum mus rhuav tshem tus neeg ntawd tib yam nkaus. Yog peb cov no los yog tias peb tsoom kwv tij Hmoob uas tseem coj kab lig kev cai ntawd phem li lawv cov no mas peb siv lawv cov tswv yim no rau lawv ces xyov lawv puas muaj neej ua lawm na, xyov lawv mus nyob lub teb chaws twg tas lawm na. Tab sis muab hais los ces peb zoo tshaj lawv, peb ncaj tshaj lawv, peb pom deb pom dav tshaj lawv, es peb thiaj tseem xav tias lawv yog kwv tij Hmoob ces lawv txawm los txob thuam peb npaum li cas los kav liam no ces peb thiaj kav liam tau npaum li no lub 10 xyoo los. Mas qhov kuv muab ntaus nqi hais tias tus kwv tij Yim Leej Kwm no nws tsuas yog tus me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab ntawm cov khib nyiab tshaj plaws hauv lub qab thoob khib nyiab ntawd no mas yog los ntawm peb qhov video no. Mas nej ua twb zoo mloog zoo zoo na, qhov video no mas nws yog tus me nyuam Xeev Xwm TV khib nyiab no cov lus thiab nws lub suab lus. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus no yog. Ntawm no kuv yog Hmoob Xeev Xwm TV. Zoo siab ntau uas hnub no kuv muaj caij muaj nyoog tiv tau lub sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua ntawm no. Es vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua leej txhua tus puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo huv tib si no yog. Qhov video tom ntej no nws yog lub suab lus ntawm tus me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab no rau tus yim leej kws Zab dag no no na. Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv yog yim leej nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv cov lus tham hnub no thiab. Mas nej sawv daws twb yeej pom hais tias thaum ob peb hnub los rau tam sim no ces kuv tau los mus tawm cov video hais txog peb cov kev sib cav nyob rau saum huab cua xws li Tony Sky los mus rau Kab Pus Pab Siab, thiab los mus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas tseem coj kab li kev cai li poj huam cia yawm ua tseg. Ho qhov video tom ntej no mas nws yog cov lus uas tus yim leej kws Zab dag no los muab tus me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV no qhov lus hais thiab muab nws lub suab kho lawm no. Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv yog yim leej nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv cov lus tham hnub no thiab. Mas nej sawv daws twb yeej pom hais tias thaum ob peb hnub los rau tam sim no ces kuv tau los mus tawm cov video hais txog peb cov kev sib cav nyob rau saum huab cua xws li Tony Sky los mus rau Kab Pus Pab Siab, thiab los mus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas tseem coj kab li kev cai li poj huam cia yawm ua tseg. Mas los ntawm qhov video thib ob thiab qhov video thib peb no muab coj mus piv rau niag me nyuam Xeev Xwm TV khib nyiab no lub suab ces peb thiaj txhom tau tias yuav tsum yog yawg Xeev Xwm TV khib nyiab no no na. Ces qhov uas nws los mus ua tus YouTube yim leej kws no mas yog nws los mus ua ib tug YouTube los mus faus nws tus kheej los yog tias los mus cover nws tus identity kom peb tsis paub tias nws yog leej twg, tab sis los ntawm cov video no ces peb yeej muaj peev xwm txhom tau tias yuav tsum yog nws. Dua li ntawd lawm yog nws tsis yog tus me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab uas khib nyiab tshaj cov khib nyiab nyob lub qab thoob khib nyiab no no ces yuav tsum yog tus uas txawj dev xwb. Mas qhov video nws hais no yog ib qho uas nws los muab lwm leej lwm tus cov tswv yim cov lus ntawd tig mus rau qhov tsis yog raws li lawv hais los yog tias raws li lawv lub tswv yim lawv muab tham tawm ntawd. Qhov no nws tsis xws li qhov lus kuv tau hais rau nws nyob rau kuv daim video tas los no lawm hais tias cov neeg nrhiav qhov tseeb yeej tso tseg txoj kev ntseeg no lawm. Tus naj npawb ntawm txoj kev ntseeg no yeej poob qis zuj zus lawm. Tab sis nws los mus muab cov lus no tig hais tias kuv mam li hais tias xuam coob ntawm lawv cov tshawj mas twb raug kaw tas lawm. Mas lo lus xuam coob no mas yog 70 percent no lawm yom. Niaj hnub nim no tej neeg txawj neeg ntse, tej neeg uas luag los mus nrhiav qhov tseeb ces luag yeej tawm tshawj tag, luag yeej tsis mus tshawj lawm. Qhov no thiaj ua rau tus naj npawb ntawm cov tib neeg mus tshawj mas tsuas muaj poob zuj zus ntxiv xwb no na, thiaj ua rau ntau caum lub tshawj raug kaw. Koj daim lus uas koj hais tuaj rau kuv yim leej, mas qhov thib ib, koj hais tias cov neeg uas mus tshawb nrhiav qhov tseeb mas lawv twb thim tag rov qab los mus coj dab tag lawm. Mas tam sim no cov tshawj uas nyob rau Amelikas teb ntawm no mas twb kaw tag lawm, mas twb kaw tag feem coob lawm. Mas kuv teb li no rau koj na, yog koj muab ib lub los yog ob lub xwb ces tsis txaus ntseeg na, raws li koj cov lus koj hais mas tias feem coob los yeej tsis ntseeg tag lawm ces twb muab tshawj kaw tag lawm no na. Lo lus feem coob mas txhais tau hais tias peb Hmoob suav hais tias feem coob mas yuav tsum yog 70 feem pua na, los yog 70 percent na. Ces nws cov lus no yog ib co lus uas nws los muab kuv qhov lus uas kuv hais tias cov neeg nrhiav qhov tseeb ntawd lawv yeej tso tseg txoj kev ntseeg lawm, tsis tas li ntawd tus naj npawb ntawm txoj kev ntseeg no yeej tsuas muaj poob zuj zus xwb, tig ntxeev los mus ua li ntawd no na. Ces lub tswv yim no qhia tau rau peb tias yog tus Vam Txawj Dev no nws lub tswv yim uas nws tau coj tuaj ua dev leg muaj plhus ntsuav rau saum no rau peb tau hnov tau pom tau paub ntawd lawm no xwb na. Mas yog li ntawd los ntawm ob qho no ces peb thiaj txhom tau tias tus yim leej kws ruam zab dag no ces tsuas yog tus me nyuam Hmoob Xeev Xwm TV uas khib nyiab tshaj plaws hauv cov khib nyiab ntawm lub qab thoob khib nyiab ntawd lossis yog tus Vam Txawj Dev uas raug sawv daws muab tsawm nto ntuj plaws ua nws lub ntsej muag dev puas tag nphob tag xaum tag ntawd ploj ntais lawm no xwb. Mas yog li ntawd qhia rau koj tus yim leej kws ruam zab dag no hais tias koj txoj kev ntse ntse uas koj yuav faus koj tus kheej kom peb tsis paub tias yog leej twg no, nws lwv tsis tau peb txoj kev paub na. Mas thaum kuv tias koj ruam no koj yeej ruam tiag, tsis yog kuv lam hais saib tsis taus koj na. Koj yeej muab koj txoj kev ruam rov qab nthuav qhia rau peb tias koj ruam, ces peb taw qhia rau koj tias koj ruam no xwb na. Mas cov neeg ruam li koj yeej yuav faus tsis tau koj tus roj zais, tsis tau koj tus hneev hlo li na. Koj yim muaj plhu tuaj tham ntau ces koj yim muab koj txoj kev ruam coj tuaj nthuav qhia rau peb li kuv hais ntawd nkaus xwb na. Mas hais txog ntawm yawg kwv tij Yim Leej Kws Zab Dag Ruam no nws los muab kuv cov lus tig hais tias, kuv niam hais tias cov tshawj no raug kaw txog 70 percent no es nws rov los nug kuv tias kom kuv muab tim khawv tuaj rau nws no ces kuv muab cov tim khawv no tuaj rau nws ntag, vim kuv tsis yog ib tug neeg dag ib tug zab ib tug ruam li nws na. Ho nws mas nws ruam ruam nws tsis paub txog tej no, ces nws xav hais tias ntshe kuv hais ces tsis muaj tim khawv no na yom. Ces nws yuav los muab kuv cov lus tig mus rau qhov kom kuv tsis muaj tim khawv coj tuaj rau nws saib no tab sis mas cov tim khawv yog cov no ntag. Mas yawg Yim Leej Kws Ruam Zab Dag na, koj yog neeg ruam ruam, koj yog ib tug zab dag dag, koj nyob rau lub teb chaws ruam ruam koj thiaj ruam ruam koj thiaj tsis paub txog cov information no no ces kuv muab taw qhia kiag rau koj ntag. Cov no yog cov tim khawv ntag na. Kuv tsis tau hais li ntawd tab sis koj xav pom cov tim khawv no dhau hwv lawm ces kuv muab coj tuaj rau koj saib kiag os. Mas qhov kuv hais tias koj ruam no koj yeej ruam tiag tiag, rau qhov tias kuv daim video hauv kuv twb tso cov Meskas uas yog cov kawm tas ntawm nej lub tsev kawm ntawv, ntawm nej cov tshawj ntawd ntag uas luag tau ua xib fwb ntau caum xyoo, luag yog cov txiv plig tib si los hais cov lus ntawd rau koj los koj ruam ruam koj tsis paub tias xyov lawv hais dab tsi no ces koj tseem los mus twv kuv thiab no na yom. Mas qhia rau koj tus tub ruam no kom koj paub meej meej hais tias cov Meskas kuv muab tso tas rau koj rau kuv daim video tas los no kuv hais rau koj ntawd ces yog cov kawm ntawm nej cov tshawj los ntag, yog cov ntse npaum nkaus li nej cov tshawj ntag, yog ib co biblical scholar ntag, yog ib co xib fwb ntag, yog ib co txiv plig ntag no na, es lawv tawm los hais cov lus ntawd koj puas paub txaj muag na? Es koj tseem hais tias kuv tus no mas los kawm ntawm qhov tshauv hais xwb mas tsis tseeb no las yom. Cov no twb kawm ntawm nej cov tsev kawm ntawv los hais ntag es ua cas koj tsis muaj plhu ntsuav mus hais li koj rau lawv na? Yog nej cov tsev kawm ntawv uas qhia nej cov saub no tseeb tseeb no ces yeej tsis muaj ib tug tawm los mus hais cov lus no rau peb hnov hlo li na. Ua li nej cov tsev kawm ntawv no kuv nug koj hais tias seb nej puas tau ib daim license, seb nej puas tau ib daim certificate uas yog nej tus dab Vajtswv ntaus rau nej ntawd es los mus cob qhia ces yog tseeb tseeb ntag no lawm, seb koj muab puas tau los lawm. Es yog nej cov tshawj cov tsev kawm ntawv no twb muaj tseeb npaum li ntawd qhia ces yog tseeb tseeb ntag no ua cas cov xib fwb no, cov saub no, cov txiv plig no, cov tub txawj tub ntse kawm tiav doctor rau txoj kev ntseeg no ho tseem tawm los mus hais ua ntu zus npaum li no rau peb na? Cov kuv muab tso ntawd mas tsuas yog tus puav xwb na, kom koj tus tub ruam koj to taub li ntawd na. Es lawv cov lus ntawd xwb ces twb ntxuav tau koj lub plhu ruam no dhau hwv lawm na, es koj tseem tsis paub thiab no las yom. Ces cov lus ntawd twb yog ib qho tim khawv tseem tseem ceeb rau koj hais tias qhov kuv hais tias cov neeg luag nrhiav qhov tseeb ces luag yeej paub qhov tseeb lawm ces luag thiaj tawm txoj kev ntseeg no ces txawm yog cov ntawd tiag es koj tsis to taub yeej vim koj txoj kev ruam xwb. Tos kuv hais tias koj lam zab hais tias koj nyob Meskas teb xwb, koj yeej tsis yog cov neeg nyob Meskas teb no na. Kuv yeej twv tau koj lub hlwb ruam no, kuv yeej twv tau koj cov lus ruam no tag huv huv lawm kuv mam hais cov lus ntawd tawm tuaj qhia rau koj hos, tsis yog kuv nyob nyob kuv lam hais rau koj hos. Dua li ntawm cov tub txawj tub ntse, cov saub tshawj, cov txiv plig uas cov lus kuv muab tso tas rau koj tus tub ruam ntawm koj lawm mas cov ntaub ntawv no tseem yog cov qhia tias nej txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no cov tshawj raug kaw npaum li cas no na. Es koj los saib zoo zoo na, koj ruam ruam yog koj paub nyeem cov ntaub ntawv no na. Nov tsuas yog daim puav kuv muab tso ua piv txwv rau koj xwb thiab os. Yog koj xav paub ntau tshaj no ces koj mus nrhiav koj na, nws tsis yog kuv qhov hauj lwm, kuv yuav mus nrhiav tej ntawd los rau koj kom txhij kom txhua na. Tab sis cov no yog daim puav ua tim khawv coj tuaj qhia rau koj tus tub ruam ntawm koj hais tias koj twv kuv, kuv muaj peev xwm muab tau tim khawv rau koj. Tab sis kuv nug koj kom koj muab tim khawv ib qho los rau kuv no ua cas koj muab tsis tau no na. Mas thawj thawj daim ntawm no yog tawm rau tshooj xov xwm Axios nyob rau lub 10 hli ntuj vas thib 5 xyoo 2025 tas los no hais tias nws muaj li 15,000 lub tshawj yuav raug kaw rau xyoo 2025 tas los no no na. Mas cov no tsuas yog cov tshawj nyob rau teb chaws Amelikas no xwb os. Es seb koj puas paub txog tias 15,000 lub no ntau npaum li cas no na. Koj ruam heev ntshe koj tsis to taub tias 15,000 no ntau npaum li cas thiab lauj. Daim txuas ntxiv no yog tawm kiag rau nej cov tshawj ib daim ntawv xov xwm hu ua Church Leaders no, uas nws tau tawm nyob rau thaum lub 11 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2025 tas los no hais tias nyob rau ntawm 10 lub tshawj no mas xya lub tab tom tuag, mas txoj kev tuag no nws tsis zoo li sawv daws txoj kev xav no na. Es koj xav hais tias xya lub ntawm 10 lub no es tsawg tsawg no los? Yog koj tsis paub tias muaj 10 lub no xya lub tuag lawm es tshuav peb lub xwb no ces ntau kawg nkaus no ces kuj yog koj ruam heev no. Daim txuas ntxiv no yog ib qho very very simple search nyob rau hauv online no xwb, nws twb hais tias approximately 15,000 churches are expected to close in the United States in 2026, averaging about 41 closure per day. Koj puas paub txog li ntawd? Koj ruam ruam koj tsis paub no ces qhov lus no qhia tias thaj tsam li 15,000 lub tshawj yuav raug kaw nyob rau teb chaws Amelikas no rau xyoo 2026 no, uas nws muaj li 41 lub tau ib hnub no na. Tej no ces ntau kawg nkaus lauj. Es koj tus ruam koj xav tias peb lam hais lus coj los hem dag nej xwb yeej tsis muaj tseeb li no los? Tej no yog nej txoj kev ruam li kuv hais ntawd xwb uas nej tsis paub ces peb muab hais ces nej ruam dhau lawm, nej tsis to taub, nej tsis paub txog ces zoo nkaus li peb dag rau nej no na yom. Daim txuas ntxiv no yog ib daim ntawv xov xwm hauv nej cov church thiab hu ua Ministry Watch no uas nws tau los mus sau ib daim ntawv hais txog lawv qhov National Council of Churches uas tau los mus predict hais tias yuav muaj txog li 100,000 lub church raug kaw rau cov xyoo tom ntej no nyob rau hauv xyoo 2023 tas los no na. Daim txuas ntxiv no yog ib daim ntawm nej cov church thiab uas nws los mus hais txog nej cov church tawm tsam uas raug qhib thiab raug kaw nyob rau xyoo 2014, 2019 thiab 2024 tas los no na. Mas nyob rau xyoo 2019 thiab 2024 no mas cov church uas raug kaw lawm ntau tshaj li cov church uas lawv qhib tshiab no na. Daim txuas ntxiv no yog ib daim xov xwm tawm nyob rau hauv tshooj AP xov xwm hais txog nej cov church nyob rau sab teb chaws Askiv no tsis muaj neeg mus church, neeg tawm church coob dhau lawm ces lawv thiaj los mus ntaus muaj pab rau tom church kom neeg no mus koom ua kev lom zem rau tom church kom neeg no mus church na. Koj puas paub txog tej no? Mas cov no yog ib co tim khawv los mus teb rau koj hais tias koj niam tias kuv niam tias cov church raug kaw no yog muaj pes tsawg lub thiab nyob qhov twg no. Cov no thiaj cov tim khawv na, saib koj noj puas tau cov tim khawv no mas. Kuv tsis tau hais tias nej cov church yuav raug kaw npaum ub npaum no no. Kuv hais tias cov neeg nrhiav qhov tseeb ces twb tawm txoj kev ntseeg no lawm xwb. Tab sis koj hais tias kuv mas niam tias nej cov church no niam raug kaw xuam coob ntag no. Ces kuv muab cov evidence no rau koj thiab, koj noj cov evidence no na, niag ntsej muag ruam. Nej cov ntsej muag mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no qhov tiag ces nej mus qaug rau church cov quav no xwb na. Es niaj hnub nim no luag xov xwm tawm npaum no, cov statistic no show hais tias nej cov church no raug kaw npaum li no los nej tsis lees li no lauj yog? Nej tseem muaj plhu ntsuav no lauj yog? Ces tej no thiab tej kuv hais tias koj ruam na, koj ruam theem qhaj tias tej no koj tsis paub txog hlo li. Koj ua lub neej nkaum nkoos hauv koj lub qhov nas xwb na. Es koj yuav los mus tias Lauj Teej wb mas niam dag los hem kom koj cov niag tswv cuab tawm kom koj txhob tau ua liaj saum lawv nrab qaum no. Es koj yuav los mus ua ib tug zab dag xyob txhiaj li koj es peb yuav qhuas qhuas koj no, tab sis koj tab tom muab koj txoj kev ruam coj los taw coj los mus qhia rau peb li kuv hais ntawd nkaus xwb lauj. Qhov thib ob kuv nug neb ntxiv thiab. Neb hais tias neb yog tib neeg txawj ntse, neb tawm los mas neb yeej hais lus txawj lus ntse xwb, neb yeej tsis tau txob thuam ib leej tus twg li. Kuv nug neb hais tias vim li cas peb tus rov tawb txawj teev Vaj na, peb tus xib hwb rov tawb txawj teev Vaj yeej tsis tau ua txhaum dab tsi rau neb, yeej tsis tau tawm tsam neb, yeej tsis tau nrog neb twb ncau, yeej tsis tau nrog neb sib cav sib ceg, tsis tau nce txab nrog neb poj niam pw los yog yeej tsis tau nyiag neb ib yam dab tsi li. Vim li cas neb ho tawm tsam rau tawb txawj teev Vaj? Qhov uas kuv hais tias neb thuam rau tawb txawj teev Vaj mas neb hais tias rov tawb txawj teev Vaj dag, dag npaum ub npaum no, tab sis no yog neb hais xwb. Kuv tseem yuav muab cov pov thawj tom ntej no hais tias neb hais tias rov tawb txawj teev Vaj dag no dag, yog dag li cas? Neb muab pov thawj tuaj kom tau, thiab neb tsis dag no neb tsis dag li cas? Koj qhov lus no ces yog koj txoj kev ruam uas koj los mus muab qhia kiag tawm plaws ntawm koj lub qhov ncauj ruam no rau ntiaj teb hnov, kom ntiaj teb thiaj paub tias koj lub plhu ruam koj caj ces ruam no mas yeej ruam tiag tiag no xwb. Tos kuv hais tias koj ruam no kuv twb piav meej npaum ntawd es koj twb tsis to taub txog no na. Kuv yeej hais meej meej rau koj lawm hais tias kuv los mus hais tias Saub Txawj Teev dag no mas kuv muaj peev xwm taw tau hais tias nws hais tias cov neeg los mus sau phau npaiv npaum no muaj txog 40 tawm leej yeej tsis muaj kev cuam tshuam, yeej tsis muaj kev sib cov nyom nyob rau hauv li. Tab sis kuv ho los mus taw tau qhia rau nws hais tias cov kev sib cov nyom ntxhov quav niab ntawd mas nws muaj nyob rau hauv phau npaiv npaum qub, cov nyom rau hauv phau npaiv npaum qub, muaj nyob rau hauv phau npaiv npaum qub mus cov nyom nyob rau tom npaiv npaum tshiab, muaj nyob rau tom npaiv npaum tshiab rov hais sib cov nyom nyob rau npaiv npaum tshiab no na. Cov no kuv muaj peev xwm los taw qhia tau tias Txawj Teev dag no lauj. Tab sis koj hais tias Lauj Teeb wb dag no cas koj los taw tsis tau, niag ntsej muag ruam. Tsis tas li ntawd kuv twb hais meej meej rau koj hais tias Saub Txawj Teev dag hais tias Hmoob mas niam los pe hawm cov niag dab qhov cub dab qhov txos ntawd no ne. Koj pom Hmoob pe hawm cov dab qhov cub dab qhov txos ntawd qhov twg li Saub Txawj Teev hais? Saub Txawj Teev cov lus no tsis yog ib co lus dag thiab no yog ib co lus dab tsi lawm? Es koj lub paj hlwb koj ruam theem qab koj tsis paub tias yog lus dag no los? Ces qhov no los kuv twb los taw tau hais tias Saub Txawj Teev dag no. Ho dua li ntawd los mas koj hais tias wb mam los tawm tsam koj tus Saub Txawj Teev mas nws mas niam yog ib tug mus qhia tas lub niag ntiaj teb no es wb tseem muaj plhus los tawm tsam nws no los yog? Yog kuv tsuas los hais tias Saub Txawj Teev dag no xwb tiag, tab sis kuv tsis tau los cem Saub Txawj Teev, tsis tau los mus personal attack nws li nej cov ntsej muag ruam no ua na. Qhov kuv hais tias nws dag no kuv yeej taw tau tias nws dag no kuv thiaj tias nws dag lawm. Dua li ntawd lawm kuv tsis lam tau lam mus muab nws cem ua nyuj qua ntse zis nees rau ub rau no rau qhov ub qhov no lawm. Yog yuav hais txog nws txoj kev los mus cob qhia txoj kev ntxub ntxaug rau Hmoob, cob qhia txoj kev cai pab cai pawg rau Hmoob ces yeah, tsim nyog muab nws tsawm li tsawm dev ntawd tiag. Vim hais tias peb tuaj ua neej nyob rau lub teb chaws no na, peb twb pom txog cov kev ntxub ntxaug, cov discrimination, racism nyob rau lub teb chaws Amelikas no ua teeb meem loj npaum li cas rau pej xeem Amelikas na. Es peb tseem mus kawm cov no coj los mus cob rau peb cov Hmoob, qhia rau peb cov Hmoob, txwv peb cov Hmoob kom Hmoob rov muaj cov tswv yim no los mus tawm tsam Hmoob no. Qhov no koj tus ruam koj xav tias yog ib qho zoo no xwb. Ho peb cov neeg no mas peb paub tias txoj kev no tsis yog ib txoj kev zoo rau peb sawv daws taug na, kom koj to taub li ntawd na. Es tus Txawj Teev no nws twb tsis yog los mus thuam Hmoob cov kab lig kev cai xwb na, nws tseem los mus cob cov kev ntxub ntxaug, cov kev cai pab cai pawg ntawd rau Hmoob tib si na. Qhov no tub qaug Hmoob tiag los. Yog yuav muab ua kom phim nws ces muab nws tsawm cuag tsawm dev tiag, tab sis kuv tsis tau muab nws tsawm cuag tsawm dev sav, kuv tsuas tias nws dag no xwb sav. Mas qhov kuv tias nws dag no kuv yeej taw tau tias nws dag no na, kom koj to taub no niag ntsej muag ruam na. Tab sis koj tus Yim Leej ruam zab dag no, koj los mus hais tias Lauj Teeb wb mas niam dag npaum ub npaum no, es kom koj cov neeg ruam uas tuaj caum koj ntawd yuav tsum ceev faj txog wb cov lus no, koj ho taw tsis tau ib qho hais tias wb dag no wb dag rau qhov twg no na yog. Koj ho muab tsis tau tim khawv ib qho los qhia koj tus kheej rau peb tias koj hais tiag no yog qhov no no rau peb no na yog. Tab sis mas koj tseem muaj plhus ntsuav ua ntsej muag tuab cuag ncuav tso plig li koj los mus muab koj txoj kev ruam coj los lwv li kuv hais ntawd thiab no lauj. Tej no thiab tej kuv tias koj yog neeg ruam neeg lim hiam na. Koj tus neeg ntawm koj mas koj yeej tsis muaj peev xwm hais koj cov lus ntawm koj tim ntsej tim muag rau ib tug neeg twg uas tseem coj kab lig kev cai qub na. Ntshe yog koj hais rau cov ruam xwb, cov ntse ces koj yeej tsis muaj plhus hais ib qho li no los mas. Ho hais txog ntawm koj nqe lus nug koj hais tias Lauj Teeb wb mas niam los thuam thuam koj tus huab tais Txawj Teev uas niam mus cob qhia rau Hmoob uas Hmoob caum txog txhiab txhiab leej thiab tseem mus cob qhia rau lwm haiv neeg rau Amelikas tib si ntawd, es wb ho cob qhia tau pes tsawg caum leej neeg los caum wb no ces kuv qhia meej meej kiag rau koj tus tub ruam no hais tias wb tsis toob kas kom ib tug neeg los caum wb na. Neb hais tias Doctor Txawj Teev Vaj dag, neb hais li no mas nws yog li no. Yog Doctor Txawj Teev Vaj dag, es nws coj cov pej xeem thiab cov pej xeem uas los raws nws thiab mloog nws qhia, nws qhuab qhia thoob lub qab ntuj ntawm no, twb tsis yog Hmoob xwb, nws tseem mus qhuab qhia rau Amelikas mus rau lwm haiv neeg tib si thiab. Ces yog li ntawd, cov tib neeg uas los raws nws txog phav phav leej, Hmoob Amelikas ntse Vajtswv txog 30 40 mus rau 50 phav leej, es nws yog tus uas coj sawv daws thiab qhia sawv daws yuav tag nrho. Nws muaj pej xeem coob npaum li ntawd, es neb ho hais tias nws mas dag li dag xwb. Ua li neb, neb tsis dag li ne? Neb hais qhov twg neb hais tseeb tseeb xwb no. Ua li tam sim no neb twb qhia txij li xyoo 2015 los txog rau tam sim no lawm, es neb ho muaj pej xeem coob npaum li cas lawm? Cov tib neeg uas los mus raws neb los mus ua neb pej xeem na, neb tsis tsa tau lub tsev teev dab nyob rau qhov twg na. Neb yuav tau ib lub tsev, es neb qhia tau tib neeg tuaj mus koom nrog neb, nej mus teev dab los yog nej mus teev ib yam xas xas nas dab tsi, nej twb coob npaum li cas li, txog pes tsawg caum phav pes tsawg puas phav leej lawm? Vim wb tsis yog cov neeg los dag noj dag haus huab noj huab haus li nej cov ntsej muag ntawm nej, ces wb tsis toob kas kom neeg los caum wb. Wb thiaj tsis los mus ua ib lub niag koom haum los mus huab noj huab haus los mus dag ib pab ib pawg neeg kom ib pab ib pawg neeg los mus caum wb ua ntu zus li nej, wb ua liaj saum lawv nraub qaum li nej cov ntsej muag ntawm nej no na. Yog wb xav ua ib lub niag koom haum los dag noj dag haus los huab noj huab haus los ua liaj saum pej xeem Hmoob lub nraub qaum ces wb ntxias dag tsis tau coob los yeej tau tsawg, tsis tau ntau los yeej tau me, tsis ntau txhiab leej los yeej tau ntau pua leej lawm ntag, qhia rau koj tus ruam no paub os. Tab sis wb yog neeg ncaj ncees, wb tsis ntshaw txoj kev huab noj huab haus txoj kev dag li nej cov ntsej muag ntawm nej los mus sau pab sau pawg los mus ua ib lub niag koom haum es yuav muab cov niag ruam no ua liaj saum lawv nraub qaum. Cov no tsuas yog ib co neeg phem, ib co neeg lim hiam li koj tus Yim Looj Kws koj xwb. Tos kuv hais tias koj yog ib tug neeg lim hiam na, koj nyiam lub tswv yim lim hiam ne. Lub tswv yim no yog ib lub tswv yim lim hiam khuj noj khuj haus noj lub ntiaj teb no tiag. Cov neeg lim hiam thiaj mus txhawb nqa mus support lub tswv yim no xwb tiag. Es ua cas koj ho tsis muaj peev xwm los mus prove kom tau hais tias cov xwm txheej nyob rau hauv nej phau Bible ntawd mas nws muaj tseeb tseeb ntag no mas? Yog nej cov saub tshawj, nej cov tub txawj tub ntse ntawm tsoom tshawj muaj peev xwm los prove tau cov xwm txheej hauv Bible hauv mas nej thiaj los mus khav hais tias, ub, yog tseeb tseeb li nej hais ntawm nej no. Tsov koj tus ntsej muag no koj los mus teb tsis tau kuv cov lus no, koj tuaj prove tsis tau kuv cov lus no, ces koj muab koj txoj kev ruam coj tuaj lwv kuv li koj tus vam txawj dev koj no. Qhov no tiag qhov kuv tias koj phem koj lim hiam, koj muab koj txoj kev ruam coj tuaj lwv, coj tuaj tuam mom, coj tuaj mom txheej sawv daws na. Tsis tas li ntawd kuv hais rau koj tus ntsej muag yim leej ruam ntawm koj hais tias kom koj txiav cov video uas wb hais tias wb niam txawj niam ntse khav theeb khav txiv tias wb ntse tshaj plaws no tuaj rau peb saib saib nyob qhov twg no ces koj txiav tsis tau. Cov lus no yog koj cov lus tawm hauv koj lub siab lim hiam, koj txoj kev dag, koj tus cwj pwm zaj dag ntawm koj tawm tuaj xwb. Tau kuv hais tias nej cov ntsej muag no mas plhu tuab tuab, nej dag li dag xwb, tab sis nej lub plhu mas tseem tuab tshaj lub ncuav tso plig mas tsis paub txaj muag li, mas tseem muaj plhu ntsuav muab nej txoj kev ruam coj tuaj liam moj li nej no na yom. Ces qhov koj tsis muaj plhu los mus teb tau kuv cov lus no, koj tsis muaj plhu los mus muab tau tim khawv coj los mus prove cov xwm txheej hauv no ces koj mus tham ib co lus ua tab ua tauv tom tej tuaj los mus iab liam los mus tuam mom los mus ua plhob leg tib tug ruam ntsuav li koj kom koj pab pawg ruam tuaj caum koj tuaj qhuas koj no xwb. Es koj niam yog ib tug neeg honest qhov twg no? Neeg ncaj ncees neeg dawb huv mas luag nug koj qhov twg koj teb qhov ntawd, luag hais qhov twg rau koj, koj mus muab tim khawv qhov ntawd los mas koj thiaj yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv os. Ho niag ntsej muag lim hiam, niag ntsej muag huab noj huab haus li koj ces koj teb tsis tau luag ces koj mus muab ib co lus ib co tswv yim plag nplas xu nkas tom tej coj los lwv no na yog. Koj xav ntshe kuv yuav ruam li koj tus ntsej muag yim leej kws ntawm koj es kuv tsis paub koj lub tswv yim no. Kuv twb taw tas tias cov neeg ruam li nej mas nej siv cov tswv yim ruam zoo li nej los mus cam neeg no. Tab sis yog koj los mus siv lub tswv yim koj rau kuv ces yog koj los mus thov kom kuv xa ib co kua quav tuaj ywg koj li kuv xa mus ywg rau koj tus ntsej muag vam txawj dev ko no xwb na. Cov ntseeg Yexus phau Bible ne, puas muaj ib phau Bible twg sau rau hauv hais tias dab Vajtswv los yog dab Yexus? Lo lus hais tias dab Vajtswv los yog dab Yexus no, neb yog ob tug tis. Lo lus uas koj tis rau tus Vajtswv no hais tias yog dab Vajtswv, dab Yexus txhais li cas? Lo lus dab txhais tias nws yog ib tug phem heev, nws yog ib tug noj nyoos haus txias, nws yog ib tug tua tib neeg, ces koj thiaj hu hais tias nws yog dab. Piv txwv li tam sim no yog kuv ua phem heev rau koj, koj yuav hais tias kuv tus no yog dab. Tiam sis yog koj yog ib tug neeg phem heev, peb sawv daws yuav hais tias koj them li dab, koj yog dab. Mas yog li ntawd, qhov uas tag nrho lub ntiaj teb tib neeg ntiaj teb ntau txhiab plhom tus tib neeg los mus nyeem phau Bible no thiab siv phau Bible no thoob plaws rau lub tav ntuj khwb ntawm no, tsis muaj leej twg muaj ib phau hais tias dab Vajtswv dab Yexus. Tsuas yog dab thiaj yog dab, Vajtswv yeej yog Vajtswv, Vajtswv tsis yog dab. Ho koj cia li mus hais lub npe phem rau Vajtswv hais tias dab Vajtswv txhais tau hais tias koj yeej ntxub ntxaug, hais lo lus ntxub ntxaug. Tus tib neeg txawj ntse hais lus kom yog, luag hais tias yog li no ces peb yuav tsum hais kom yog li no xwb. Ne, tau kuv los mus hais tias koj tus yim leej kws koj mas koj yim hais ntau ces peb yim paub tias koj yim ruam, koj los mus lees koj txoj kev ruam hais tias koj tus dab Vajtswv ntawd ces yog ib tug dab no xwb ne. Es koj niam muaj peev xwm qhov twg los mus txhab txhais koj tus Vajtswv tias nws tsis yog dab no na? Ua cas koj ho tseem los mus txhab txhais tias dab no ces yog ib tug phem heev, ib tug noj nyoos haus txias, ib tug tua tib neeg no xwb thiab mas? Koj ho tsis muaj peev xwm los mus txhab txhais kom tau hais tias Vajtswv tsis yog dab no mas, Vajtswv tsis coj tus cwj pwm zoo li ntawd no mas. Ces koj txoj kev txhab txhais dab koj ces poob kiag rau koj tus dab Vajtswv tus cwj pwm tiag tiag. Koj tus dab Vajtswv dab Yahweh ntawd yog ib tug phem heev, ib tug noj nyoos haus txias, noj neeg tua neeg, tshub muj tsim txom neeg, cob kev ntxub ntxaug rau neeg, muab luag lwm caj lwm ces tua kom tuag tu noob. Tus no ces yog tus dab li koj hais ntawd thiab. Es koj tseem yuav los mus pab tib xej hais tias koj tus dab Vajtswv Yahweh ntawd tsis yog dab no. Koj pom muaj ib phau ntawv nyob qhov twg hais tias muaj lwm tus dab tua neeg, noj nyoos haus txias, tshub muj tsim txom, cob kev ntxub ntxaug ua phem rau tib neeg tshaj li koj tus dab Yahweh ntawd na yom? Ces raws li koj txoj kev txhab txhais dab no ces poob kiag rau koj tus dab Yahweh ntawd. Tab sis mas koj tseem muaj plhu ntsuav hais tias koj tus dab Yahweh ntawd tsis yog dab no tuaj thiab no las yom? Koj saib me koj lub hlwb ruam no na, tau kuv tias koj ruam na. Tau kuv tias koj yim tham ces peb yim paub tias koj yim ruam no na yom. Es tus neeg ruam hlwb qauj npaum li koj es koj xav tias koj yuav los noj tau Lauj Teeb wb no los? Ua neeg nyob tseem ruam npaum koj tus ko nws yuav muaj plhus tuaj nrog wb cam no. Koj yuav nyiam muab dab tsi los txhab txhais los koj tus dab Yahweh ntawd yeej poob mus rau lo lus tias dab no hos, yeej tsis dhau li ntag. Ces yog li no koj cov lus no thiaj qhia koj txoj kev ruam rov qab rau peb hais tias koj ruam npaum li cas no xwb. Qhov kuv hais tias koj niag dab Vajtswv ntawd yog dab no ces twb yog nws tus cwj pwm lim hiam kiag li tus dab ntag ne. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem yuav toob kas kom muab tsiaj muab txhu, muab nqaij muab ntshav, muab roj muab tawv coj mus fij coj mus theej txhoj rau nws thiab no ne. Tus cwj pwm no tsis yog tus cwj pwm dab thiab ne, tus cwj pwm dab tsi lawm? Cov no tsis yog ua dab thiab ne, ua dab tsi lawm? Tsuas yog tus ruam li koj tus yim leej zab dag ko koj thiaj tsis paub tias cov no yog ua dab no xwb na. Es yog kuv muab koj tus dab Vajtswv hu ua dab no xwb tub tub qaug koj, koj twb tias nws yog kuv ntxub ntxaug koj tus dab Vajtswv, ntxub ntxaug koj pab koj pawg no cas? Nej cov nyuag saub no, nej cov nyuag ntseeg dab Vajtswv no ho los niaj hnub muab Hmoob hu ua dab Ntxwg Nyoog no mas. Es Hmoob muaj tus cwj pwm phem npaum nej niag dab Yahweh ntawd los? Es Hmoob muaj tus cwj pwm phem npaum li dab los? Koj pom Hmoob noj nyoog haus txias qhov twg? Koj pom Hmoob cov coj kab lig kev cai ntawd tseem tshuab muj tsim txom tua neeg npog nroj ntsuab ua dog ua dig nyob qhov twg? Koj ho pom cov kwv tij Hmoob ntawd lawv kom leej twg los teev tiam lawv li lawv yog tus dab noj roj nqus ntshav es yuav siv tsiaj siv txhu coj los mus teev tiam coj los mus pe hawm li nej niag dab Yahweh ntawd qhov twg? Es ua cas nej ho los muab lawv hu tias lawv yog cov dab Ntxwg Nyoog no mas? Nej los siv cov lus no tau npaum no lub 10 xyoo rau Hmoob, ua cas nej ho tsis paub tias tub qaug Hmoob no na? Ho nej tus dab Vajtswv no ces tus cwj pwm yog dab kiag, txhua yam yog ua dab kiag, ces peb muab hu tias dab no ho tub tub qaug nej no yog. Tsis tas li ntawd nej txoj kev ntxub ntxaug txoj kev cais pab cais pawg uas nej los mus txwv rau Hmoob kom Hmoob sib tawg, kom Hmoob sib tog, kom Hmoob tawg ua sab ua sua ntawd, nej ho muaj plhus ntsuav los ua nej ho tsis ntshai tub qaug cov tseem coj kab lig kev cai qub no lawm yom? Mas yog li ntawd koj tus yim leej kwm zab dag dev dag txua quav no, koj tau mus pw rau ncoo siab siab xav na, seb koj puas yuav txhav Hmoob, koj puas yuav tawm hauv Hmoob los na yog na. Tsis tas li ntawd Hmoob tus xwm kab yog ib tug uas Hmoob muab tsiaj muab txhu muab roj muab ntshav coj mus teev hawm thiab ntseeg hais tias nws yuav los pov puag tiv thaiv Hmoob tib yam nkaus li nej tus Vajtswv ntawd. Ua cas nej tsis muab hu ua Vajtswv? Ua cas nej ho muab dab xwm kab no? Hmoob cov qhua neeb Hmoob teev coj los mus kho Hmoob saum sab mob nkeeg no, ua cas nej ho tsis muab hu tias yog Vajtswv? Ua cas nej ho tias yog dab tag nrho xwb, hu ua dab no yog tib thim xwb no na? Tso es nej tus Vajtswv no yog ib tug dab uas phem lim hiam tua neeg npog nroj ntsuab tshuab muj tsim txom noj nyoog haus txias, tseem siv tsiaj siv txhu siv roj siv ntshav los mus teev tiam, los muaj cov txheej txheem teev tiam, muaj lub niag thaj teev tiam, tab sis mas nej hais tias tsis yog dab no lawm yom? Ho Hmoob li no ces nej hais tias yog cov dab noj nyoog haus txias Hmoob mus hu nraum zoov los xwb, mas yeej tsis yog dab niam dab txiv, yeej tsis yog dab nyeg li. Dab no ces yog tib thim xwb, mas tub qaug nej tawm tsam nej tus Vajtswv no lawm yom? Mas yog koj yuav muab hais rau saum kev ntxub ntxaug mas yog nej cov mus ntseeg rau dab Yahweh no haj yam muaj kev ntxub ntxaug, haj yam muaj kev cais pab cais pawg, haj yam lim hiam tshaj cov tseem coj kev cai qub lawm pes tsawg npaug no yog. Es koj tseem muaj plhus ntsuav los tsa koj tus ntxias. Cov lus no ces ua li kuv hais nej tsuas hais tau rau Hmoob nkaus xwb ho, nej mus hais rau luag lwm pab lwm pawg lwm haiv neeg ces nej tav twb dam tag huv huv li lawm na. Yog koj tus yim leej kwm zab dag ruam koj tsis paub hais tias yog vim li cas kuv thiaj muab koj tus vam txawj dev hu ua dev no tau npaum li ntawd los no, koj rov qab mus kawm 10 lub xyoo ntxiv es koj mam los mloog kuv cov video kom thoob plaws, koj thiaj tos tau tias yog vim li cas vam txawj thiaj tau lub npe dev coj los looj vam txawj lub ntsej muag no na. Koj yeej paub meej meej hais tias kuv tsis play koj qhov game ua si ruam ntsuav li koj no koj no. Ces yog thaum kuv hais kom koj muab tim khawv los koj muab tsis tau, koj los mus ua plhob leg zoo li koj ces, ya koj tau lub npe dev ev mus txog hnub tuag xwb es koj niam muaj plhus no. Es yog kuv nyob nyob es kuv cia li lam los muab koj hu ua dev no los? Koj tus cwj pwm dev no tiag, kuv kom koj mus muab tim khawv tuaj, koj muab tsis tau tim khawv ces koj mus ua dev plhob leg li koj tuaj no ces yog koj tuaj nrhiav kua quav dev coj los ywg koj li, kuv muab ywg rau koj tus dev vam txawj koj xwb. Es koj xav hais tias kuv yuav ua ua ev koj no? Koj tsis yog kuv kwv kuv tij, koj tsis yog kuv niam kuv txiv, koj tsis yog kuv txheeb kuv ze na, kuv tsis xom cai koj na, koj puas paub li ntawd na? Kuv tsis tau xom cai los mus nrog cov me nyuam khib nyiab zoo li nej cov ntawm nej es tsis yog ib co neeg honest es yuav los mus hais qhov tseeb qhov ncaj ncees qhov yog rau sawv daws na. Kuv tsis play nej cov game ruam nej cov game khib nyiab ntawm nej na, kom koj to taub li ntawd na. Es zoo li tus vam txawj dev ko thiab koj tus yim leej kwm ruam zab dag ko es koj yuav kom kuv fwm fwm nej no? Nej twb tsis muaj kev fwm rau kuv, nej twb tsis muaj kev fwm rau tej niam tej txiv tej nom tej tswv Hmoob es nej yuav kom peb fwm nej no? Cov niag ntsej muag zoo li nej, nej muab nej cov ntsej muag los ua dev plhob leg los mus tuam mom neeg xwb ces Yog peb muab kua quav dev coj los mus ywg rau nej ces tseem yog zoo heev hos. Yog lwm haiv neeg lwm pab lwm pawg neeg nej mus coj tus txam ntxwv zoo li nej rau ces lawv twb muab nej coj mus tua fij nej tus dab Vajtswv tas lawm na, kom nej paub ntawd na. Koj hais tias kuv tus yim leej no mas kuv ruam mus txog qhov uas quav tsw tog twg tuaj kuv twb tsis paub li. Faj Kawm Xyooj, kuv nug ne, kuv nug koj, ua li koj ne, quav tsw qhov twg tuaj koj puas paub thiab? Kuv xav hais tias peb Hmoob no ces hnov tsw ces koj los yeej hnov tsw, kuv los yeej hnov tsw, tiam sis mas nyob yuav kom mloog ntau rau rau hais tias, qhov tsw no mas tsw tod tuaj los yog tsw pem tuaj tsw nrad tuaj, kuv xav hais tias tsis muaj ib tug twg paub li, tsuas yog dev thiaj paub. Ces yog kuv tsis paub hais tias quav tsw tog twg tuaj vim kuv yog tib neeg kuv yeej hnov tsw tiam sis kuv tsis paub. Tiam sis yog neb paub hais tias tsw qhov twg tuaj txhais tau tias neb zoo li tus dev xwb. Koj qhov lus no ces tsuas qhia tau tias koj tus yim leej kws ruam zab dag ko ces ruam tib yam nkaus li koj tus Vam Txawj ruam dev ko no xwb no mog. Es thaum kuv muab koj hu dev no es koj thiaj tsis paub hais tias koj yog dev no es koj tseem hais tias, o, koj tsis yog dev, koj ntsej muag tsis tuaj plaub li dev, koj tais taw tsis yog dev tais taw no na, koj ruam theem qhab npaum no na. Es kuv muab koj hu niag ntsej muag dev ruam quav tsw tog twg tsis paub no es koj tseem hais tias, o, koj tsis yog dev, tus uas quav tsw tog twg paub ces yog dev ces yog wb. Ua neeg nyob mas ruam tsis tshaj nej cov ntsej muag ntawm nej li. Ruam npaum li nej thiaj tsis paub txog cov lus vaj lug kub uas luag muab hais ua lus paj lug. Kawg koj tus yim leej kws ruam koj mas ruam tsis ruam koj twb tsis paub hais tias thaum kuv muab koj hu ua dev ruam quav tsw tog twg tsis paub no ces yog cov lus paj lug muab koj ntaus nqi zoo nkaus tus dev ntawd es koj tseem hais tias, o, tus paub quav tsw ces yog dev ces wb thiaj yog dev. Neeg ruam npaum koj, koj thiaj tsis muaj peev xwm mus to taub cov nqe vaj lug kub hauv uas yog tib co nqe lus paj lug lus piv txwv nkaus xwb no na. Ces qhov lus hais tias koj ruam quav tsw tog twg tsis paub no ces yog lus piv txwv nkaus xwb es koj tseem yuav mus hais tias, o, wb paub quav tsw tog twg ces wb yog dev. Neeg ruam theem qhab npaum nej cov no tiag, tos kuv tias nej ruam na. Es koj cov lus no niam qhia tau tias koj yog ib tug neeg txawj neeg ntse, ib tug neeg to taub, ib tug neeg paub txog luag cov lus uas luag hais ua lus piv txwv ntawd rau koj, paub txog cov analogy uas luag muab piv muab piav rau koj ntawd no los? Tej no ces tseem tseev koj txoj kev ruam uas nyob rau koj lub hlwb uas koj muab hais tawm plaws tuaj qhia rau sawv daws tias koj ruam heev no na. Cov neeg ruam zoo li koj mas thiaj tsis paub xwb, cov neeg ntse li kuv tus no mas koj cov lus koj ces qhia tau meej meej 100% tias koj mas yog ib tug neeg ruam tiag tiag no xwb na. Lauj Teeb niam yog nej cov ntsej muag dag no tuaj tham no, koj sim muab daim npias uas them lub nqi hleb uas nej them ntawd tuaj soj. Koj sim muab daim npias uas them lub nqi tsev ntawd tuaj soj. Koj sim muab cov receipt uas them tej tsiaj tej txhu coj los tua rau sawv daws ntawd tuaj soj. Koj niag ntsej muag zab dag ko, koj xav hais tias ntshe kuv tsis paub txog tej no no. Lauj Teeb niam mob nyob tim hoo maum, nej cov ntsej muag dag uas dag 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 Lauj Teeb niam mus vwm ntsoj vwm ntsuav ntawd nej tsis tuaj xyuas txog ib tug na, koj xav ntshe kuv tsis paub no los? Qhov nej tuaj ces nej kwv ceg tuaj qw nej niag dab Yas Wes ntawd ob peb los ces nej khiav nej lawm no xwb ne. Es koj niam muaj plhus ntsuav hais tias yog nej tham Lauj Teeb niam no. Yog nej yeej tuaj them tag nrho tej nuj tej nqi tej vaj tej tsev tej qhov hleb qhov ntxa ntawd mas koj twb muaj plhus ntsuav tuaj hais tias, u, nej los yog tuaj tham Lauj Teeb niam no pob. Lauj Teeb niam ces raug nej cov saub tshawj thiab nej cov ntsej muag dag ntawm nej muab coj mus ntxuav hlwb tas no xwb na. Es ntsej muag tsis txhob tuab tuab tsis txhob muaj muaj plhus los mus aws luag tej credit los mus rau nej kom nej tau koob tau npe li nej cov ntsej muag dag ntawm nej. Peb yeej paub nej lub niag qe tsw lwj ntawm nej tas lawm os. Ua ntej peb yuav muab cov pov thawj hauv phau Bible hais tias puas muaj Vajtswv tsis muaj Vajtswv li cas, Vajtswv Yexus los li cas li cas li cas rau lub ntiaj teb na. Peb yuav muab cov pov thawj ntawd tuaj rau nej no ces kom neb tus Txawj Kawm Xyooj ntawm koj thiab tus Lauj Teeb ntawm koj, neb muab kom tau neb daim tawv pov thawj uas neb kawm tiav lub tsev kawm Vaj Lug Kub los yog kawm tiav Bible qhov twg los. Yog neb muaj daim license uas kawm tiav na, kawm tiav tsev kawm Vaj Lug Kub tib pes tsawg, neb kawm tiav lub tsev dab tsi, tus xib hwb loj los yog tus thawj neeg uas los mus xeem neb daim ntaub ntawv tso cai lossis hu pov thawj hais tias neb yeej kawm tiav lawm tiag tiag, kawm tiav Bible lawm tiag tiag, neb muab kom tau daim pov thawj ntawd tuaj ces peb muab, peb mam li los nrog neb tham txog Vaj Lug Kub, tham txog Bible. Nyob lub ntiaj teb no kuv tsis tau hnov ib tug neeg hais tias kom muab tim khawv tuaj no ces kom tus neeg ntawd yuav tsum tau ib daim license no as. Koj mus kawm qhov twg los? Koj mus kawm lub tsev kawm ntawv qhov twg los? Yog koj hais tias kom kuv yuav tsum muab kuv daim license rau koj es koj thiab koj cov saub thiaj li muab tau tim khawv tuaj rau kuv no ces kuv hais no rau koj na, koj yuav tsum muab kom tau daim license uas tus neeg txiav koj daim tawv qau ntawd na tuaj rau kuv thiab, txiav koj tus saub daim tawv qau ntawd tuaj rau kuv no, koj thiaj muaj cai tuaj proof rau kuv thiab no. Vim hais tias nyob rau tiam no mas peb txoj kev ua neeg no mas ib tug neeg twg yuav txiav koj daim nqaij daim tawv no mas tus neeg ntawd yuav tsum muaj license na. Ces koj tsum muab kom tau tus neeg uas txiav koj daim tawv qau thiab txiav koj tus saub daim tawv qau ntawd tuaj rau kuv, mas kuv thiaj ntseeg tias, u, neb ob tug no txiav tawv qau lawm tiag lauj, neb ua raws Vajtswv txoj kev cai tseeb tseeb lawm tiag na. Tsis tas li ntawd koj yuav tsum muab kom tau lub tsev kawm ntawv ntawd uas koj tus dab Vajtswv dab Yahweh no muab kiag ib daim certificate, muab kiag ib daim license rau lub tsev ntawd hais tias, o, yog lub tsev kawm ntawv ntawd qhia nws txoj kev ntseeg no no mas yog qhov tseeb tseeb ntag na no tuaj rau kuv soj, nej ntsej muag ruam. Nyob hauv lub ntiaj teb no koj pom lub tsev kawm ntawv tshawj twg es koj niag dab Yahweh ntaus thwj liab ploog rau nws hais tias, o, koj muaj cai qhia kuv cov no rau lawm na, ces yog koj qhia kuv cov no rau ces yog tseeb tseeb na no no. Koj muab kom tau ob qho no tuaj es koj thiaj muaj cai tuaj prove rau kuv os, yog li na. Tso koj niag ntsej muag ruam ko, koj tsis muaj peev xwm muab kom tau tim khawv tuaj ces koj yuav mus lob ub lob no coj tuaj play game rau kuv li koj no los yog? Tos kuv tias koj yog ib tug dev ruam zab dag na yog. Mas koj txhob xav hais tias koj pab pawg ruam caum koj qhuas qhuas koj ces koj yuav muab koj txoj kev ruam no coj tuaj lwv kuv ces ntshe kuv yuav qhuas koj no. Ntshe koj tshuav kuv cov khawv yeej khawv ywm xwb. Ces koj cov lus no los yog tib co lus ruam ntawm cov neeg ruam zoo li koj tus neeg no xwb. Nws tsis yog ib co lus ntawm ib co neeg txawj neeg ntse, neeg txawj neeg ntse luag tsis hais cov lus zoo li koj cov no. Yog li ntawd koj yeej meem muab kom tau ob qho no rau kuv mas koj thiab koj tus saub mas muaj proof tuaj prove rau kuv na. Yog koj muab tsis tau ces kuv tso kua quav tuaj ywg koj zoo nkaus Donald Trump tso kua quav ywg cov neeg mus pab thuab Donald Trump xwb os, kom koj to taub li ntawd. Yog ruam zoo li koj ces koj twb tsis paub hais tias koj twb tsis piv cov quav ntawd no na yog. Raws li cov kev qhia thiab tib neeg xwj tau los ntawm nkawd cov txheeb cov ze thiab nkawd tsev tib neeg tuaj kiag mas lawv hais tias tus Txawj Kawm Xyooj no thiab tus Lauj Teeb no mas nkawd txoj kev to taub Bible no mas yog nkawd dag xwb. Raws li keeb kwm los yog raws li paub dhau los mas tus Lauj Teeb no kuj mus kawm me ntsis txoj kev kawm Vajtswv txoj lus lawm thiab. Tiam sis thaum nws kawm los ces nws txawm cia li los mus ua tsis haum pawg ntseeg ces raug pawg ntseeg muab laij tawm tsis pub nws ua hauj lwm rau hauv pawg ntseeg lawm. Ces thaum hnub li no ces nws txaj muag rau pawg ntseeg thiab nws txaj muag uas nws tsis rov tsis tau rov qab los mus ua ib tug ntseeg Vajtswv li lawm. Vim li no ces nws thiaj li khiav mus nyob twm ntseej, khiav mus rau ib qhov chaw uas teb, tsis nyob nrog pab nrog pawg nrog zej nrog zos ces nws cia li mus nyob twm cuab lawm. Ces vim li no ces thaum nws mus nyob twm cuab li no mas nws txhob txwm kwv lub tswv yim los mus rhuav tshem cov ntseeg, rau qhov nws tsis tau los mus noj nyiaj, nws tsis tau los mus txeeb sawv daws tej hauj lwm lawm, tsis tau los mus txeeb sawv daws tej nyiaj siv lawm, ces nws thiaj li kwv lub tswv yim los mus. Koj cov lus no los yog koj muab koj txoj kev ruam ntawm koj lub paj hlwb ruam rov qab tuaj qhia rau peb tias koj ruam npaum li cas no xwb thiab. Ces yog koj los mus hais tias Lauj Teeb no los mus dag tsis tau noj tau haus ntawm cov ntseeg lawm es Lauj Teeb thiaj los mus tawm tsam cov ntseeg no ces txhais tau tias nej cov saub no yeej yog ib co dag noj dag haus li peb hais ntag sav. Tsis tas koj yuav los mus muab koj lub plhu ruam tawm ntsuav koj los qhia rau peb tias nej cov saub no yog dag noj dag haus no peb yeej paub paub peb dhau lawm yog. Tab sis yeej vim yog koj txoj kev ruam ces koj thiaj muab qhov no rov qab coj los mus qhia rau peb tias koj ruam npaum li cas no xwb. Qhov no ces kom koj to taub tias nej cov saub mas ntxub koj kawg nkaus na, lawv xav xuas ncaws taw rau koj xwb na, kom koj paub li ntawd na. Yog koj hais tias Lauj Teeb mas niam ntshaw ntshaw los dag nej cov ntseeg kom tau noj tau haus no, kuv nug koj tias koj tus yim leej kwm ruam zab dag ko, koj puas muaj peev xwm mus cash ib lub tsev uas yog txog 600 txhiab 700 txhiab dollar, koj puas muaj? Tsis tas li ntawd kuv tsis tau hnov hais tias nej cov saub Hmoob no muaj peev xwm los mus yuav tau cov tsev txog rau xya pua txhiab dollar ze ib lab ntawd es nej cash kiag li Lauj Teeb no lawm. Yog tus twg ua tau li ntawd no koj pab qhia tuaj saib yog tus saub twg. Lauj Teeb no los mus hais txog nej txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no puag thaum 2011 los mus no, Lauj Teeb tsis yuav neeg Hmoob no ib npib ib xus daj na, kom koj to taub li ntawd na. Es koj yuav los mus dag hais tias Lauj Teeb los dag tsis tau nej cov ntseeg es nej cov ntseeg muab Lauj Teeb ncaws tawm ces Lauj Teeb thiaj li los mus tawm tsam nej cov ntseeg li ntawd no. Qhov no koj txoj kev txuas quav zab dag ntawm koj xwb. Txhob muab koj tus ntsej muag ruam koj piv rau Lauj Teeb na. Yog muab piv rau Lauj Teeb mas koj pluag txhua yam na yog. Yog li ntawd kuv qhia meej meej kiag rau koj tus yim leej kwm ruam zab dag ntawm koj hais tias txij hnub no lawm tod koj txhob xav hais tias koj saib tsis taus Lauj Teeb wb ces ntshe wb yuav qhuas qhuas koj no na. Koj muaj peev xwm tiag koj tuaj hais tim ntsej tim muag ntawm wb no me. Kuv twb hais tias koj muaj peev xwm tiag koj tawm plaws tuaj nrog wb hais na, yog Hmoob Meskas tsis them ib xuab moos 2000 dollar, Lauj Teeb wb tseem them ib xuab moos 2000 dollar rau koj laij na, koj puas paub? Tso koj yog ntsej muag zoo li koj no xwb es koj nim yuav mus tuam mom wb, koj nim yuav mus saib wb qaij mus koj li no yog. Koj saib wb tsis rau roj ces koj txhob vam hais tias wb saib koj rau ntsev no na, koj ntsej muag dev ruam zab dag ntawm koj na. Mas qhov no los yog koj ib txoj kev dag ntawm koj tus cwj pwm zab dag uas koj los mus dag kom koj tau plhu, kom luag tej los mus qhuas koj hais tias, o, koj niam yog tus txawj txawj tus ntse ntse es koj niam yuav muab peev xwm los mus hais Lauj Teeb wb no los yom. Tab sis koj cov lus no ces qhov tseeb ces koj muab koj lub plhu ruam koj lub plhu dag no nthuav rau teb rau chaw kom luag paub tias, o, niag ntsej muag Yim Leej zab dag no mas dag tiag tiag lauj no xwb. Tsuas yog koj qhab nab ruam uas quav tsw tog twg tsis paub uas pluag pluag kev kawm, yeej tsis paub txog tias lub ntiaj teb no tig li cas, yeej tsis paub txog tias lub ntiaj teb no txoj kev txawj ntse nyob rau qhov twg lawm no thiaj los mus qhuas qab qhuas tsau rau koj no xwb na. Ho luag tej neeg paub tab ces luag yeej paub meej meej hais tias koj cov lus no ces yog ib co lus zab dag zoo tib yam nkaus li koj txoj kev dag uas koj dag koj lub npe, koj dag koj lub xeem, koj dag koj lub suab nrog rau koj dag koj lub ntsej lub muag koj lub ncauj lub cev tib si no na. Mas koj tus ntsej muag zab dag no koj tseem xav hais tias tam sim no neeg yuav ruam npaum li koj tus ntsej muag zab Yim Leej Kws ruam dag no es koj dag li koj ces neeg yuav ntseeg koj no los yom. Koj cov uas los mus qhuas qab qhuas tsau koj ces tsuas yog tib co ntsej muag ruam li koj thiab ruam tshaj koj uas twb tsis txawj txhua hniav thiab tsis txawj da dej na yom. Tsis paub tias lub ntiaj teb no xyov zoo li cas, tsis muaj ib qho kev txawj kev ntse los nrog neeg ntiaj teb ua neeg na. Mas koj txoj kev vam hais tias koj dag li koj ces koj yuav tau plhu, koj yuav tau ntsej tau muag no ces nws tab tom yog ib qho uas luag muab koj ntsia tias koj yog ib niag dev ruam dag uas quav tsw tog twg tsis paub. Mas kuv guarantee koj kiag hais tias koj tus Yim Leej Kws zab dag txuas quav ko koj yeej tsis muaj ntsej muag tawm tuaj cuag Lauj Teeb wb yuav tuaj nrog wb hais tim ntsej tim muag na. Koj tsuas yog hais hauv koj lub qhov nas tuaj kom koj pab pawg ruam qhuas koj es kom koj tus YouTube nce kom koj tau view tsis tshaj qhov ntawd xwb na. Ces koj cov lus no ces tsuas qhia tau tias koj mas ntshai wb li ntshai wb, ntshai tshaj cov me nyuam qaib ntshai dav, koj thiaj tsuas yog muab koj txoj kev zab coj los zab tawm hauv koj lub qhov tuaj no xwb. Mas txij hnub no lawm tod yog koj xav nrog wb hais no ces koj yuav tau tawm plaws tuaj nrog wb hais tim ntsej tim muag. Koj yuav tau nqa kiag koj daim certificate thiab koj daim license uas koj tus dab Yahweh ntawd ntaus thwj liab ploog rau koj ntawm koj lub tsev kawm ntawv hais tias, o, koj mus kawm tiav lub tsev kawm ntawv no los mas koj hais mas yog tseeb tseeb li ntag, yog 100% li ntag tuaj rau wb saib thiab no na. Tsis li ntawd ces koj tsuas yog ib tug ruam zab dag, koj tsuas yog ib tug khib nyiab ntawm cov khib nyiab uas khib nyiab tshaj plaws nyob hauv lub qab thoob khib nyiab rau wb no xwb na. Ok, ib tsoom phooj ywg, kuv muab daim video tham coj los tso tseg li no xwb es yog nej leej twg hnov no los pab muab xa mus rau niag Yim Leej Kws dev ruam zab dag no hnov es nws tshuav kuv ib co kua quav dev rhaub xa mus rau nws haus. Niag ntsej muag ruam no kuv hais kom nws tuaj muab tim khawv tuaj tham li ib tug neeg txawj neeg ntse no nws muaj muab plhus, nws tseem tuaj muab nws txoj kev ruam coj los mus liam moj coj los mus tuam mom kom kuv rhaub cov kua quav dev mus rau nws haus no ces kuv thiaj rhaub cov kua quav dev no mus rau nws na. Cov niag ntsej muag zoo li no es ruam tshaj yus tso tseem muaj plhus ntsuav los mus ua nws txoj kev ruam plhob le li no, ntshe nws yuav tuaj thov khawv txiv khawv kum no na yom. Mas yog li ntawd kuv hais rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob hais tias cov neeg zoo li tus Vam Txawj Dev, tus Yim Leej ruam zab dag los mus rau tus Hmoob Xeev Xwm TV khib nyiab ntawm cov khib nyiab tshaj plaws cov qab thoob khib nyiab ntawd ces tuag tsis tsim nyog nej mus pab na, nej mus pab nkim nej cov nyiaj, nkim nej lub zog, nkim nej lub sij hawm xwb na. Es yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj tso tseg li no es peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus, ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus.